Mo Petramurani borok rokni onek manthai tongo. Petramura no tabuk bo ang Sunacharan ni bisingtwi kaham no sinibai. Khumlwng rogo bo thangwi phung 8ta rogo ang bai jugajug khai ang se wanao. Petramura o ang nok hwnkhe ang Tulasikok phan se phung 8ta o sogwi ye. Bono ang Khumlwng rogo nukha. Bini ekta biswas tongo je Khumlwngo Tipra Mothani je sorkar, o sorkar Petramura no nainai. Oro lama thik thik babe wngya khu, nwngjaknai twini bebosta wngya khu. Chwng je tini kombol bago, mo kombol no Ingraji bai hino blanket. Blanket distribution Petramura o simi wngya omo. 587 ta village committee o no chini blanket distribution choliwi tongo. Petramura tini mo je blanket sokpaima mo khe extra se. O elakani jonoprotinidhi hisebe twi baglai Petramura, Ujan Moidan, omtwi hai elaka rogo je elakani borok rok ano vote ri rohorkha, borokni bagwi ang extra blanket paina harkha. Sorkarni to phainai, norok bado bakhang siya. Sorkarni bo to norok bagwi paikha, mo extra blanket. Chwng 32,000 blanket TTAADC ni haphang chwng paikha taklai. Kichukhon age tei kaisa pandao ang ma sakha, Arunachal government, ekta sorkar rajyoni, Arunachal ni borok ni bagwi borok matro 21,000 blanket paikhai. Arunachal ni borok no mwtwi ri kutung rinani bagwi. Phiya chwng ADC chikon sorkar phano se chwng 32,000 taklai blanket paikha. Tangwi ma pai? Karon chwng sio thangnai bochoro 12,000 blanket rimao chwng nukha, kwbangma borok teibo manthai tongo, borok bo kwchangjago. 32,000 bai bo sufficient ya. Chwng tini Tipra Mothani adongrok pal mili khorang tisai sao, norok sorkarno ma sininai, BJP ni sorkar Petramurani borokrokno rutugwi naiphaiya. Bubagrani Maharaj Pradyut Kishore Debbarmani Tipra Motha Petramurani borokrokno rutugwi phaio chwng. Chwng jodi agami ek mas pore je nirbachon wngnai, a nirbachono chwng jodi haphango thang achuk mankhai, Tipra haste gwnangwi 1 lokho kombol bagnani omo chwng ghosona khaio. Sudu aboya, Petramurani borokrok wa bai, waphak bai, buphangrok bai solailai tongmani norok jibonno chwng mukto ma rwnai, mukti ma khlainai. Petramurani borokrok nogo nogo chakri manya phano, oroni jara jubok, police chakri khainani moto jara figure gwnang borokrok, ADC ni je 1200 police niyok wngnai, a 1200 jon police ni bisingo koyekjon ang kintu Petramurani borokno man rina muchungo, norbo manna nangnai aro. Buphang phalwi, wa bali phalwi, phan phalwi kintu kebo lakhpoti, kebo kotipoti wngmanya. Chwng rang gwnang, ri gwnang na hwnkhe bebsa banijyo ma khainai, sorkari chakri ma khainai. Jara krisok, norokno bahino. Oro kuwai kainani, rubber kaikha chini borok, chwng rubber buphang ganan tabuk boktobyo ri tongo. Kintu rubber ni bagwi 7 bochor, 8 bochor nasingna nango. O 7-8 bosor tamo chanai norok hai. Moni bagwi bo chini uansukmung juda chwng ma tubunai. 6 mas ni bisingo no rang mannani amtwi phosol chwng ma tubunai. Bini bagwi ADC haphangni bisingtwi bo chwng Jampui Hills hai jaga rogo moso bilatini chas khlai rinai khai. Ebong jothesto labhjonok. Oro Petramura, Polaka, twi baklain borok rok Tulasikhok bazaro thangwi langa bai moso bilati aro jokhon khuklai rio, wansarok songe songe paikari hare paitlangmani chwng tabukbo nukgo. Mono no cash crop, rang manthokmani phosol hai. Chwng tangwi sorkar nang, ADC bai chwng jotono naikolwi manya, rang kwrwi, rang kom. Rajyo sorkar chini yapha jodi phaikhe, chwng nok thwgwino borok bagwi chwng uansugwi mano. Mo kokno se chwng ma pirnai tamo. Jodi chini sorkar achukha dengkhe, Petramura, Pholaka, twi baglai, haswk bising tongnai borok rok bai seminar khlai kok samani bisingtwi rang dakti manthokmani amtwi phosolno chwng tunwi riphainai norokno. Moni bagwi bubagrani je bodol, a bodolno norok ma sininai. 35 bosor CPM sorkar chalokha. O Tulasikhok Petramuran borok tam bodol khaibai CPM khaible. 35 bosoro 35 ta kombol bakjak ya challenge sawai. Baba khana bor, phaiya bor. Nin kuno khoj khobor naiya. Tini chwng 20 maso se 44,000 kombol bagwi paikha se. Ebong 1 lokho kombol bagnani kok kwcharwi tongo chwng hai. Umtwi hai bodol, Tipra Motha bodolno norok ma sininai. Omo ta hinwi oron bwrwi charai rok. Chwng le Agartala bo thangjaya, Khowai bo thangya. Sal kakha hwnkhe hugo thango, sari wngkha mai chai thuo, tawaisa tin nino samung tango to, amswk bai wngliya tabuk. Oroni bwrwi charai rokbo bwsai bwsani yak romwi Tulasikhok ma thangnai, Khowai ma thangnai, Khumulwng jorano bo berai ma nainai. Desh naikhe se borok bwkha o aro hai. Ang bo to Tulasikhok bini borok ni. Ulasing hwnkhe jotono sinio. Nok muitu tongna nai. Ulasing ni bwsa bwtwi bo oro achukjak tongo. Ang bo sinio hai. Borok jokhon sikla dur dur oroni langa horwi sola horwi Tulasikhok bazar thang ang khe siniya de ang bo sinio. Jug poriborton wngkha. Ang Tulasikhok achai Bombay sohor jora sogwi khe bwkha o aro. Ulasing bo agi rajan sipai wng phaiwi buini ali saka twino him thangwi bo bwkha o arjak no hai. Ang nukha ble ang salai phuru hai. Bo bo ek sahosi hai. Bazar no tham tham peret thwng buisi mano bo borok nai. Bwkha warna hwnkhe oron borok rok ma berainai. Prithibi gwnang berainai aphano Tripura hao bai ma pakoknai chwng. Oron cherai rokno sorkari chakri rwui borok bisingtwi desh duniya chwng ma phunuknai. Haswkni borokno mukto ma khlainai. Ang sob somoi uansukbai je Petra ahai jagao ano bo jodi tini 1 mas chop tonikhai ang bo buka wng thanai oro hai. Norok norokni yoksama ma rwnai. Bini bagwino tini chini tangphang rok Tipra Mothani warriors rok, judha rok phai norok bai chwng bai pal oro achuklai kok sao. Mo ani kok sorkar wngkhai ke khlaina nangya. Oroni protinidhi ang bo khoroksa. Rang phainai, rang mannai, Petra jora gari kaichwngbo sogwi mannani. Petra theke commander jeep, maxi jeep rokni service Khowai sohor jora wngnani. School rok bo haino oroni cherai rok hostel o tongwi school o pori mannani residential school chwng chalu khainani chini porikolpona chwng naharwi paikhai. Hugo thango buma bupha. Hostel o ekbar tun rikhai, talo waisa thang naina se. Nini bwsa bwtwino buino lekha pora khlaiwi sikkito khai rw. Ang bo to agi hostel o tong. Ani bupha master phano ano daily na naikha ba bo. Hostel o tun rwkha, matric pass wng nokhor phaikha. Matric pass ni pore phatar thangkha, sikkito wngwi nokhor phaikha. Sikkito wng nokhor phai chakri khaikha Bombay thangwi. Amswk naiya nai. Ang bo Tulasirogo porikha khe Kokborok master, master o thak paikha wngnai. Aboni bagwi chwng uansukha. Chini obhiggota bai chwng uansukha. Buma bupha huk khaithung, kintu bwsarokno chwng naikolwi porinani bagwi residential school tubukhai nirokhorni bwsabo officer wngmano. Chwng a line o ma thangnai. Wansani kaidai Tiprasa pori chwng sikkito wngya hai. Wansarok porikha phuru bwsano dudh muthungwi porikha phuru khalio. Chwng khe a dudh no nugwi khukti monogo hai se. Nwngna muchungmani bagwi hai se. Biko amtwi wansa bo teri ang nungmani swkang ang classmate khoroksa khakla bukhung bai kha phurwi gal chapa bai. Are ki, Bishu ki koro hinwi, are ki ta phaner dukan lagaiche ekta hinwi sao hai se. Yang kha ki chare phuru buma song flask o dudh tlangwi bwslani porikha jora dudh khani porikha. Biko wngya bwle munusu hai se. Tiprasarok kamjur ya. Tiprasa se manya ya hai se. Da kongsa tongkhai a da baino hasugo habwi wa hor, hor wa bai sowi arono sikar khai aroni hor baino mui hangwi chai mano Tiprasarok. Tiprasa se perya ya. Bui chwngno kolobwi bwrwi phang tola tei kunu buphang achai maya hai kolob siwi se kintu chini obostha o jaga phai sok bai. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai, thansani sorkar se chwng ma tubunai hai. Kwbang kok tini ang saglak, oro cherai khonai rokno ang nugwi jothesto chini bobishyot nugo. Munusu tini ri ma chumya hwnwi khwna bo pant kanglak, coat chumglak, abo wngya. Ani bupha bo ang hai johor coat chumya, tini bini bwsa johor coat chumo. Ani bupha bo chosma thup pagoge, tini ang chosma thubwi pagogo. Khwna chini bwsa bwtwi rok teibo kuchuk saka thangna nangnai. Omo se chini mangna nangnai. A imang mukthang khaina khe bodol kahamno sorkaro achukna nango. 35 bosor achuk rikha, khlai langliya bo. Kintu bubagrani o thansani lamao chwng tongkhai, chini dophani borokrok chwng agoknai. Bubagra miyabo bwrwi bodolni sudu Tiprajwkrokni Tripura rajyoni itihaso bwrwirok sini hai khlai suwai suwai hazar hazar, 50,000 bwrwi nokri Khumulwng khegri kabu khai se bwrwirok. Khumulwng khek ma thang ablai se. Ekdige 50,000 bwrwi theke ba ha ba khek ma thang ablai se. Wansa porjonto wanajak kha miya. Ei rokom nari jomai Tripura rajyoni hazar bosorni itihaso wngya khubu. Chwng abono ma sao. 1000 bochore jeta hoise na, miya wngkha Tipra Motha taklai ekano sorkar gothon khai chwng proman khainai mo Tiprasani hamkraini sorkar. Bui tak wana laijak. Tipra Motha bai alliance wngna muchungo. Are, nwng bai alliance wngwi nang sorkar phai ble? Agi alliance khaimano chwng seat chai paijak bai. NC Debbarma thwijak abo. Noita seat rijak bai. Dur kwlwi IPFT khaika. Abo Ulasingni kok ma phaio ang. Boka haswk swbaikha. O Chebrini Jyotish Rai Chokon phai tula 3 kg khe paiwi building tangwi kha bor khe phalwi. Amtwi ahino IPFT ha gwnangwi dur kwlwi rajniti khaikha, BJP khe bong bangra saka kai jidiwi, BJP ni khe mukhyamantri, montri bangma sai jemali hai. Bubagra Pradyut Kishore ektano kok sao, "Hum bikne nahi denge," te phaljakliya Tiprasa haite. Chwng ekano taklai phunuknai haite. Tiprasa pal mili taklai phunuknai, 34 theke 38 ta seat dokhol khaiwi Tipra Motha sorkar twi phainai se. Nok joto thansa tongdi. Bo police phai oro Petramura o tham tham koknai tei police control khainai chwng se hai se. Tini Animesh Debbarma ni logi pachjon police, agami din sorkar wngkhai 50 jon police guriwan chini logi hai se. Abo Tiprasani phan bai no hai se. Chwng thansa ma tongnai. Ar jodi chwng thansa tongya hwnkhe Petramura o borokno gada bonduk silai tuknai, borokno nono oro twi khani bui Khowai jelo chobwi nai hai se. A jaga chwng tei thangliya hai. Chini vote, chini bodol, chini thansano chwng kwrak khai tonmankhai, oro chwng somman twi chwng banchenai. Chwng mo kok bo sana muchungya je Tiprasa thansa mane মুসলমানরা আমরা কাটবো, তিপ্রাসা থানসা মানেই মণিপুরীদের গলা কাটবো, এটা তো কথা না। Tiprasa thansa manei wanjwi bai juddo, eta to kotha na. Tiprasa thansa mane Tiprasa nijer matite daraiya nije bachbe, omo se chini kok hai se. Chwng kebo bai walai naiya. Thansa manei chwng kwrak nai, thansa manei chwng unnoti nai hai se. Petramurani borok chini bwkhao sob somoi tongo, teibo tongnai, pal mili chwng Petra jora chini development, chini hani sasonno chwng ma tlangnai agami din. Ano Sunacharan onek din sakha je Petra o kaisa twini bagwi phan thei ridi, abo tabukbo hoitoba thik moto khlaijakya khunai. Ebong dukho aboni bagwino sorkar tubudi oro ang nwngjakna twi tubunai norok sai jang ye. Norok sorkar tubukhe sorkar twi riphainai norok nai. Abo ang ya bwle ang phan bai. Ang oro korai mayungwi abo twi phainai hai se. Nong thani se a power. Norok Tipra Motha bubagrani mothano vote ridi a twi twi phaidi norok hai se. Abo nong thani se.